Qualche sacchetto. Mamma mia, che responsabilità, io non mi da tutto. Black.
Okay.
Metro Grad, up by one. Basket by Emilio. Offensive foul, number two, white two, offensive foul. Foul call number 24, white 24. Sub. Rocks out. Basket good, foul number 24. Metro Band up by one. So Thank you.
Come on.
That's good. Foul number 16, sir. White ball. Thank you.
2.8. Personal foul.
Side game. Sub. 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 S
not coming. Why? Three minutes of time. That's your fourth personal foul. Number six, white six. Fourth personal. Emil Sabka. Emil. Emil. Sabka.
Call number 24, white 24.